Олох умнубатым гына наар көрө-көрө кыһыйа-кыһыйа өссө күүскэ дьарыктанарым Доруобуйаттан иһин удаан ылбат гына хараады. Эмтэнэн кэбиһэр. Барытынан барытынан хайдаан. Силовой дэтинэн, функциональный дэтинэн, быһын таһаан дүшүй болар. 102 аҥаар киилэ. Аҕарда Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар, биһиги Триумф спортивнай уораҕайга Бөҕөс спортивнай клуб иһинээҕитин уонна бэйэлэрин иитиллээччилэрин иһинэн күрэхтэһиини сырдата, көрдөрө кэллибит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бөҕө спортивнай клуб иһинээҕи күрэҕэ саҕаланан эрэр. Билигин мустуу буола турар уонна судейство өттүттэн быһаарыылар буолуохтара. Ким хайдах комплекс оҥороору сылдьарын ким да билбэт. Онон олох күүрээннээх күрэх буолар буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Уонна кэтээн көрүөххэйин. Биһиги иннибитигэр бөҕөс спортивнай клуб тренерэ турар Иван Никифоров. Иванаттан бары бэккэ билэҕит. Мадьыны буолар, бэйэтэ күүстээх. 60 киилэҕэ республика биир лидера. Иван, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бэйэн бөҕөс клубка хаһааҥҥыттан тренер быһыытынан үлэлии хамныы сылдьаҕыный? Мен бөҕөскө китиһинча сибби бирге күһүн кэлбитим. Бибир сыллаахы күһүн. Августка кэлэн бэйэм бастаан эрчиллибитим Андрей Захаров онтон сентябрь ыйтан уже тренерден хаалаабытым. Оннук, онно бэйэм билигин туспа группаны талаҥҥын, сүүмэрдээҥҥин эрчийэ сылдьаҕын, бэйэҥ группаҕар төһө киһи баарый ол туһунан көрөөччүлэргэ ардатыахха. Так, миэнэ вторник, четверг, суббота, неделяҕа үс күн. Так, сарсыарда 9 чаастан группалаахпын. Күнүс бииртэн, киэһэ 5 аҥаартан уонна сэттэ аҥаартан төрт группалаахпын. Так, сарсыарда 9 чааскаттан бу хаҥа кэлэн эрэллэр. Дьон хаҥа кэлэн эрэр күнүс биирдээхпэр үс киһи бар. Киэһэ 5 аҥаардаахпар сэттэ киһи уонна 9 аҥаардаах группам толору. Ол аата 10 киһи. 10-12 киһи. Кроссфит диэни аҕыйах тылынан көрөөччүлэргэ боростуой киһи өйдөбүлүгэр хайдаҕый кроссфит диэн? Барытынан барытынан хайдаҕын. Силовой да өттүнэн, функциональный да өттүнэн быһыын таһаан да үчүгэй буолар. Уоннаттан үксүн дьон сэҥээрэр, дьон дьиҥэр сэҥээрэр аа кроссфиты, но хаалланнар дуу, хайдах да дьэ миэхэ ыарахан баҕайы дуу диэн саныыллар быһыылаах. Оннук буолбатах, хас биирдии воспитанникка индивидуальный подход баар. Ол физически холобур арыйы мөлтөх дьон кэллэҕинэ ыллыбыт даҕаны күүстээх дьарык угум испэппит. Оннук буолбатах. Иһин биир бары чэпчэки таһаллар. Дьэ, билигин бу күрэхпитигэр хайдах комплексы оҥороору сылдьалларый? Билигин разминка бардылар, иитиллээччилэр. Оннуттан бу клуб иһинээҕи бар дьон бары кыттыыны ылаллар дуу, эбэтэр хайдах сүүмэрдээһин барарый күрэххэ кыттарга? Хас биирдии тренертан тренердар бэйэлэрин группаларыттан заявка хомуйаллар. Ким кыттыан баҕалаабыт. Оннук курдук билигин 15 участник кэллэ. 15 участник. Күрэхтэһии комплекстарбытын пока биллибэт. Билин даҕаны мин холобур билбэккэ сылдьабын. Ол Василий Каратаев билэр. Василий Каратаев билин уолаттар разминкалынан кэллэхтэринэ доскаҕа хуруйуо, быһаарыы брифинг саҕаланыа. Василий Каратаев тренердарга быһаара турар. Хайдах комплекс буолуохтааҕын, оннуттан упражнениены хайдах фиксируйдуулларын барытын быһаарса тураллар. Да, общая разминка оҥорот. Нэрэ атлеттар кроссфит терминнэ таххаттан иитиллээччилэр атлеттар диэн буолаллар. Хас биирдии кыттааччы онно дьэ үрдүттэн анныгар дылы эти-хааны уһугуннарыы разминкаланыы хаҕаланна. То есть бу үһүс комплекска була сумма Алтайдаах Алтайдаах комплекс буолаар турар эбит. Олох күүстээх курахтаһыы буолуоҕа били. Буну хуриган? Манна улаана Баһылай үтүө күнүнэн. Дьэ бу бөҕөс иһинэн күрэхтэһиибит буолаары турар комплексы билиһиннэрдин судьуйаларга, аны көрөөччүлэргэ быһаарыахха. Кыттааччылар туох комплекс оҥороору сылдьаллар билигин? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Кыттааччылар бүгүн элбэхпит, 16 кыттааччы бар. Уонна ол курдук бастакы түһүмэххэ буоллаҕына силовой, становая тяга, взятие в сет уонна свисов сет буолар. Связканы оҥоһуллар, кылты паузалата сыһан ордо саҥаттан оҥорор. Аҕыс мүнүүтэ иһигэр ыарахан ыйааһыҥҥа тахсар булуохтаахтар. Максимум вестен. Иккис комплекс 12 мүнүүтэ иһигэр үс круг, 12 прыжок на тумбу, ол кэнниттэн 9 взятие, онтон 12 прыжок на тумбу, хэттэ трастер, 12 прыжок на тумбу, то есть через тумбу, уонна 5 оверхед присадтен со штангой над головой. Онтон үһүс комплекспыт 9 мүнүүтэ иһигэр үс чаастаах, бастакы чааһыгар 16 рывок гантели, 15 медбол, уонна максимальное отжимание вниз головой. Ол кэнниттэн сразу иккис час барар. 16 медбол, 16 отжимание вниз головой, уонна максимум рывков гантели. Ол кэнниттэн эмиэ 16 отжимание вниз головой, үс мүнүүтэ ааспытын кэннэ уонна 16 медбол, уонна бүтэһигэр туох буолар. Максимум количество рывков гантели. Ото бу тургутан көрөөһүҥҥүтүгэр тургутан көрүү хаһааҥҥыттан ыытылларый уонна эрдэ кыайа сылдьыбыт дьон манна кыттыыны ылаллар да? Бу тургутан көрүү бу биэс сыл буолла быйыл. Бэһис төгүлүн ыытыллар диэххэ сөп. Пандемия бириэмэтигэр ору уонна маннык күрэхтэһии ыыппыппытын кэннэ пандемия буолаабыта. Онтон иһиги сылыгар эмиэ хаттаан хаҕалаан ыыппыппыт. Инники кыайбыт призердар бааллар. Сорохтор буллаҕа били күтүтүү кэнниттэн кэлэллэр. Сорохтор буллаҕына кыттыбыттар хохтор ким эле выпуска сылдьар иһин бу хохторго арый эдэр оҕустарга шанс диэн курдук бэйэлэрин көрөллөр. Оннук оннуттан бу бөҕөс клуб иһигэр хас тренер билиҥҥи туругун үлэлиир сылдьар? Кроссфитка буоллаҕына аҕыспыт аҕыспыт уонна була хот айрон бар. Икки тренер бар. Фитнес. Аха, фитнес. Манна кэлэллэрин толлор дьоҥҥо анаан бэйэн ыҥырыгын этиэххин сөп. Куттанымаҥ. Бу кэлэн бүгүн хаамай бэйэбит үчүгэйбит диэбит уолаттар кэлэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Бары новичоктар этэ спортивнай базалара суох, ким даҕаны сүүрүүк даҕаны волейболист да туохтабатах. Бары сүнньүнэн саҕалаабыттара. Онно бу бэйэлэрэ хайданнар. Даже спортсменнардаҕар үчүгэй кондициялаахтар холобура. ОФП-лара үчүгэй буолла дии. Ол иһин бу күрэхтэһэн бэйэлэрин тугутунан көрөллөр. Оннуттан бу кыттаары сылдьар атлеттарга баҕа санаа. Баҕа санаа барыгытыгар күүстээх бэйэҕитин туох баар сайдыбыт өрүттэргитин көдөргүтүөр, өссө элбэх ыйааһыны ыларбытыгар, выносливостка саллыбакка хайдан иһэрбитигэр уонна доруобуйаны. Нэрэ, боевая готовность номер один. Бес бастыҥ кыттааччы киирэннэр турдулар уонна билигин комплекстар хаҕалыныахтара. Кытаанах настрой, бары кыайа хото кэлбит кыттааччылар. Тустаах тургутан көрүүнү ааһыктара билин. Мен бэйэм группаларбыттан икки участниктаахпын. Биирим оттон фаворит буолар, биирим Марина новичок оҕус. Обратный счет. Уу, да хаҕаланна. Хаҕаланна. Абытай таҥааһыннаах көрөх. Бастакы түһүмэх. Уолаттар уопсайа үс түһүмэх ааһыахтара. Онно дьэ билигин көрүөхпүт хайдах күрэх барарын. Хас биирдии хамсаныыны судьуйалар олох кэтээн көрөллөр. Хас биирдии упражнениены барытын сөпкө уонна четкайда оҥордоххо биирдэ эрэ фиксируйса гынар. Онон дьэ олох эппиэтинэстээх тургутан көрүүбүт. Тимири эрии мускуйар уолаттар хас биирдии упражнениены техниката хатаатаххына эрэ кыаллар эбит. Максим Макаров 95 килени ылан эрэр. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла диэтилэр. Да, бар да. Дьэрэ 100 киилэ. 100 киилэ ылыллан эрэр. Уол лох күүстээх настройдаах. 102 аҥаар киилэ. Хоп! Адара 102 аҥаар киилэ кыайтарбата. Өссө да балтараа мүнүүтэ бар. Балтараа мүнүүтэ иһигэр ылыан сөп. Онон билигин күүстээх күүстээхтик санаатын хомунан хайдах ыларын көрөххөй. Кыайтарбата. Биир мүнүүтэ баар өссө даҕаны. Бастакы түһүмэх кэнниттэн восстановление оҥорсоллор уолаттар бэйэ-бэйэлэригэр былчыҥнарын босхо ыытан биэрэллэр. Билигин иккис түһүмэхпит аҕалыныаҕа. Второй комплекс. Үс баһаарылаах түһүмэх саҕаланна. Ол курдук уолаттар манна таннары тураннар илиилэригэр анньыналлар. Ыйааһыннаах мээчиги өрө күөрэтэн быраҕаллар. Ону таһынан 22 киилэлээх гантели икки илиилэринэн быраҕаттыахтаахтар. Онон онтон манна кыра ыйааһыннаах уолаттарга арыый даҕаны преимущество үөскүүр диэн бэлиэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэр, кинилэр илиилэригэр анньыналларыгар быдан чэпчэкитик тахсаллар. Биһиннибитигэр Бөҕө спортивнай клуб тренера Александра Барашкова турар. Билигин уонна бу таблица туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Дьэ, Александра бу таблица туһунан быһаарыахха туох сыыпаралара уруллан туралларын уоннаттан хайдах комплекстар ааспыттарын. Так, бу турнирнай таблицабыт. Бу это участник. Бу бастакы комплекс түмүгүнэн ыйааһыннара штанга хасыйаһын ылбыттара. Бу миэстэлэрэ. Бу иккис комплекска хаһан эмтэрбиттэрэ. Холобура, бу тоҕус чорну эмтэрбит, онтон бу успейдаабатах диэн крышкатыгар. 12 мүнүүтэҕэ холобура икки раунд, уонна повторениета. Бу эмиэ соответственно миэстэлэрэ. Онно бу билигин үһүс комплексы кэтэһэ турабыт. Оттон бу үһүс комплекска мин бэлиэтии көрөрбүнэн чэпчэки ыйааһыннаахтар быдан преимуществолаах буолан тахсаллар да. Ага, то бу үһүс комплекска в основном гимнастика. Бу отжимание вниз головой иги. Эниги этон эмиэ функциональный кыра ыйааһыннаахтарга быдан Оттон ыарахан ыйааһыннаах дьон таххарыгар ыарахан буолар. А то хох, дьигинэ бэлэмнээх буолуохта гимнастика өттүлэрин сайдаһын былаах плана. Ото бэйэм бөҕөс кулуупка хас сыллаахтан үлэлии сылдьаҕыный, оннуттан группаҕар хас киһи эрчиллэри? Так, мин былаана бөҕөскө бөҕөскө маҥнай тренердартан биирдэстэрэ буолам. 2018 үлэлиибин. Вот, билигин пока биир группалаахпын. Группам толору. Ото бу функциональное многоборье то кроссфит, кылгастык эттэххэ кроссфит киһиэхэ тугу биэрэрий? Эрчиллэр киһиэхэ. Это маннык спортсмеҥҥа. Ото бастатан туран чөл олоҕу, онтон дальше групповой дьарыкка овсенан дьарыктанар булахана доҕоттору били гормон счастья диэбиккэ били кэлэн баран уже өрө көтөҕүллэн бардын диэбиккэ Орох дьонотто үлэлэриттэн кэлэн манна сылайан баран манна кэлэн онтуктарын бартын умнан бараллар диэбит. Норхан комплекскантан үчүгэй аһаахын баар буолуохтаах дии Барын не диһаны буолбут. Здоровьяттан иһин туудаан ылбат гына хараазы. Эмтэнэн кэбиһэр. Зачету таһынан гребляҕа дополнительно эбии күрэх буолан эрэр гребляҕа. Ким төһө ыраах барарын хайыыллара. Уолаттар үс түһүмэҕи оҥорон баран өссө халкы топпокколор гребляҕа киирсэн эрэллэр. Абытай кыахтаах дьоннор. Уон калорийы ким түргэнник барарыгар күрэх буолар эбит. Уон калория. Калория будет. Андрей, маннык бу калорийдаах күрэхтэһиигэ ким хаамай түргэнник оҥорбута инники күрэхтэргэ? Маннык пока күрэхтэһиигэ киирэ илик. Бу гребелевут биһиэхэ икки штука бар. Ол иһин биһиэхэ онно элбэх участник баар буллай. Ол иһин пока бу гребелены чисто дьарыккар туттабыт. То били бу көрдүбүт 29 сөкүндэнэн бүтэрдэ. Ким арый техниката хатааччылар түргэнин бүтэрэллэр ол. Аха, техникатын үшүдэ хатыххын наада онно. Хепке тыыныххын наада. Хим мир атах атах илии күүһэ барта онно. Наадалаах. Түһүгэр катание До конца түһүгэр да тарда. Оны тилэҕинэн атаан көннөрө эһэр. Оп. Оны илиитин машы бу манна кэлэригэр босто ыытан кэбиһэр. До конца. Очоҕуна маннык тардар тугун элбэх буолар. Уон уон алта күндэнэн бүтэрдэ. Аны төһө күскэ тардаргыттан эмиэ тутулуктаах инти. Гаайдык бардаххына темпан бу үөһээ темпата хоруллар дии. Олох интэриэһинэй эбит. Онно просто объемҥа мен урукка хап уһун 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 дистанцияҕа мен холоро оны сайын ин отуттуу мүйтэ тохтообука оҥоро оҥоро турааччы. Онно калорията төһө таххаары? Калория төһө таххааччы эбитэ оллар метр этин көрөөччү. Дьэ, отукка минута чаа төһөнү барар? Алта ин тыһынча метр баа быһалаата. Он курдук Алта километр. 6 километр. 5-6 километр. Сааскы кус сезонун чугаһатай уота онно эмиэ эрчиллии Онно курдук тыынан карбаан иһэр курдук буоллаан дьаманна. Онно кэбитэ. То бартыгар охсор. Маны холор 30 мүнөтөн тардан барангын олох заднейин эмэһин барыта оннук тута иһэр олох. Нэһиилэ турангын хаамар буолаан. Ана ана бэлэмнэ араки саржалар. Харазалан 30 мүнөтөн оҥордоххуна Асын олох турбаккын бу. Секунда. Бата хайда. Уопсай түмүк таҕыста үс көрүҥ түмүгүнэн Максим Макаров 5 очколаах бастакы миэстэҕэ таҕыста, онтон иккискэ 12 очколаах Егор Афанасьев таҕыста хаачыстыбанан уонна үһүс миэстэҕэ 12 очколаах Тихонов Ньургун таҕыста. Итинник очко тэннэһиитигэр хаачыстыбанан көрөннөр Егор Афанасьев икки бастакы түһүмэххэ бастакы миэстэлээх буолан иккис миэстэҕэ таҕыста. Нэрэ, эдэрки олох үчүгэйдик тардалыыр эбит. Эдэр уол. Үс миэстэ. Нэрэ, эҕэрдэ буолуохтун Ньургун Тихонов үс миэстэ. Уонна Берис. Второе место. Егоров Афанасий. Афанасьев Юрий. Афанасьев Егор. Эҕэрдэлиэххэ. Киэн Ой, эҕэрдэ Егор. Хама күдүппэккэ сылдьар Егор. Стабильность. Результаты стабильности бу көстөр. Полтора жыл күдүппэккэ сылтар. И первое место. Незаменимый фотограф Максим Макаров! Эмиэ биир самый стабильный атлеппыт, биир да көтүппэт, дьарык болбот күнүгэр таһычы саттынар. Эҕэрдэлиэххэ! Бастакы миэстэ Максим Макаров, иккис миэстэ Егор Афанасьев уонна үһүс Ньургун Тихонов. Тренердарын кытта чемпион тренера Василий Картаев, иккис миэстэ Андрей Захаров уонна үһүс миэстэ Александра Барашкова группатыттан. Эҕэрдэ буоллун! 17 кыттааччы. Онно бары да туох баалларын. кыахтарынан кииристилэр. Бэйэлэрин бэйэлэри тургутан көрөннөр хас биирдии киһиэхэ Дэ бүгүҥҥү күрэхпит үһүс миэстэлээх Ньургун Тихонов турар. Эҕэрдэ Ньургун! Үһүс миэстэ буолбуккунан уоһатта кыттааччыттан үһүс миэстэ диэн үрдүк көрдөрүү эмиэ ото бэйэҥ хас сыллаахтан дьарыктанаҕыный бөҕөскө? Былырыын күһүн хаҕалаабытым уонна саас ааскааҥҥа дьарыктаммытым уонна бу дойдубуттан кэлбитим биир нэдиэлэ буолла. Кэлэн күрэхтэһэн көрдүм. Күрэхтэһии хайдах ааста? Үчүгэй аһа. Үчүгэй уолтар таһымнара олоҕо үчүгэй. Ото бэйэбиттэн кырдык соһуйдум. Наһаа оннук үчүгэй. Хааларым буола дьаһанаабытым. Бэйэм бэйэм кыайаҥҥын үһүс миэстэҕэ тахсыбыта өссө үөрүүлээх. Ото бу түһүмэхтэргэ хаамыы ыарырҕаппыт тугун? Снарядын эбэтэр көрүҥүн? Ото те үһүс комплекска бар хыспу илиигэр төбөҕөр хайан тураҥын илиигиттэн яна. Таннар туран Ол ону ыарырҕатты уоннааҕытын чэпчэкитик уоннааҕытын наар оҥоро сылдьар тугу. Бастакы тугу холобур ыарырҕаппатым наһаа. Иккис миэстэлээх Егор Афанасьев. Икки, икки түһүмэх түмүгүнэн бастаан испитэ, ол гынан баран үһүс түһүмэх хаһан баҕар быһаарыылаах буолааччы, онно үһүс түһүмэххэ дьэ кыратык табыллыбакка кыһыылаах иккис миэстэҕэ таҕыста. Эҕэрдэ иккис миэстэҕэ таххыбыккынан дьэ оттон икки көрүҥ түмүгү э икки түһүмэх түмүгүнэн бастаан испитин олох эрэллээхтик үһүс түһүмэх хайдах ааста дьэ олох кыһыылаахтык ааста баҕалаах. Үһүс түһүмэх ыарахан гимнастика ХСПУга олох ыарахан өссө даҕаны чочуйуохпун наада. Оттон хаамай ыарахан үһүс түһүмэх буолла оттон туохха ыараханы көтөҕүүгэ 100 килен ыллын ити максимальнайын дуо эбэтэр өссө үрдүк ыйааһын ыла сылдьыбытын да? Так жарыкка ыла сылдьыбытым аха. Өссө да ылыахпын сөп этэ дьиҥинэ. Үчүгэйдик настройкаланан бара. Оттон бэйэм бара сатаабатым улахаҥҥа. Күүспүн харыһыа. Бэйэн тугунан үлэлиигиний, хамныыгыный? Бэйэм физкультурно-оздоровительный центр кинезистеҥҥэ инструкторын үлэлиибин. Онно үлэн чааһын кэнтэ кэлэн? Үлэм чааһым кэннэ манна кэлэн дьарыктанабын. Оттон кроссфит киһиэхэ тугу биэрэрий? Кроссфит бар өттүнэн хайдыыны биэрэр барытыгар. Дьарыктаммытым балтараа сыл буолла. Былырыын бастаан хаан кэлбитим. Эһиилги күрэххэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Да, Максим кыайыгынан аҕарда. Хайдах күрэх ааста? Үчүгэй баай. Наҕыл. Оттон наһаа оннук жесткая хайаҕатын быһалаах, түһүммэтин быһалаах. Үчүгэй баай. Осанан табаарыстар им бары бэбэбитин билсэр буоламмытыттан ханнык таһымҥа сылдьарытын бары хас күнэ кэлэн биир досканы көрөппө. Ол иһин аттаһын хайдах бэлэмнээхпин билэн тураммын кэлбитим манна. Икки түһүмэх кэнниттэн Егор Афанасьев олоо эрэллээхтик бастаан испитэ. Үһүс түһүмэххэ хайдах киирсиэхпит диэн өй санаа баар этэй? А, мин уже эти тоҕо брифинг кэнтэн билбитим үһүс туохха балаһыйнаны уларытыаххын сөптөн. Онтон тяжелая атлетика кыллара биллэр тыгор. Онтон иккис комплекс эмиэ туох этэ? Функционалка гена үһүс гена мин уже упражнение онтон гимнастическое упражнение барта. Ол онно ол өттүгэр күүстээхпин. Онтон кроссфит диэн бэйэтэ многофункциональный многоборье буолла диэт бартер ортотуор дьахтаахын диэн понятие бартертан бартер шөй буолуохтаахын диэн. Холор ханыгайын эрэ тугун эрэ мөлтөх буоллаҕына хатаммат буолла. Оттон хаһыс сылгын эрчиллэҕиний бу бөҕөс спортивнай клубка? Тохтообокко икки сыл ба. Икки сыл буолла Тан кыайбата буолла балтараа айым буолла. Эн дьарыктаммытын икки сыл буолла былырын кыттыыны ылбыт буолла. Аа, былырын кыттыыга ылбытым даҕаны онно туох этим. Тэ чөйдүк настройум да суох этэ. Онно соһуйбутум өссө. Алтыс төһөттүс туолан баран, хай чөй мин диэн аабытым. Тон онно Тоол өссө эбии Аннык ба. кынаттаабыт. Аннык ба. Манна дьэ биир интэриэһинэй түгэн буолла. Максим кыайдаҕына мэдээлин ол онно үөһэ иирэбит. Иккис мэдээлэ кыһыл көмүс ыйанан турар. Дьэ Максим тоҕо мэдээлин иилэбитий? Көрөөччүлэргэ быһааран тиэххэр. Билбэтим ээ, таах айаабытым. А так, да, тохтор бааллар ба. Холобур, внеклубный туох буолбута, городской күрэхтии буолбута, ол бастакы медаль. Оннуттан мидбол бараҕар бар ханата хартын диэн. Иккис миэстэ дии. Хас биирдии туох барыта мотивация берет. Оннук, оннук, аха. Олох умнубатым гына, наар көрө-көрө, кыһыйа-кыһыйа, өссө күүскэ дьарыктанарым гына. Өссө бах медаль манна турар буоллун. Аа, оннук. Кэнники кэлэн устарбытыгар ола манна тобус толору турарын баҕарабын. Хорошо, будет сделано. Оттон наар чөл олоҕу тутуһун, ханаабыкытын хитиһин, толкуйдаабыт туолан истин. Оттон онно залбыт доҕотторум бары хайда бииргэ хайда туруохайын. Ура! Күндү көрөөччүлэр, дьэ бу курдук үрдүк таһымнаах, ураты тыыннаах, бэрт сэргэх күрэх түмүктэннэ. Бары кыттааччыларга барыларыгар ити истиҥ эҕэрдэ. Бэйэлэрин кыахтарынан кыттаннар, бэйэлэрин күүскэ тургутунан көрдүлэр. Онон көрөөччүлэргэ эһиэхэ баҕар итиби хайаатар даҕаны бөҕөс кулуупка кэлэҥҥит кэлэн эккитэ хааҥҥытын чэбдигирдин, чөл олоҕу тутуһун уоннаттан Айран каналга подпискаланаргытын умнуман, бу курдук сэргэх биэрилэри эһиэхэ таһаара туруохпут, эһигини кытта бииргэ буоллум. Серафим Терентьев уонна аныгы биэрилэргэ көрсүөххэ дылы.